Mahupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Adi na kita han ikaduha nga Domingo han Kwaresma. Ako'y Sister Mary Jane Sakay, han Franciscan Handmaids of the Lord, para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Pagabot hinwalo ka adlaw katapos ni Jesus magsiring hini, ginupod niya hira Pedro, Juan ngan Santiago, ngan nagkasagkahirahan bukid, basi didto magampo. Samtang nagaampo hiya, linubad an iya bayhon, nga nagmasiga hinkabusag an iya panapton. Ngan tigdala nga may nakigyakan ha iya nga duha ka tawo, hi Moises ngan hi Elias. Nahikit-an an iya himaya, nga nagyakan mahitungod han iya paglakat, ngan iya tutumanon ha Jerusalem. Nanhi nga turog hi Pedro nga nan iya mga kaupod, kundi han ira na kamalat mati, kinita nira an iya himaya, nga nanduha nga tawo nga natukdaw kaupod ni Jesus. Han tibulag na hiraha iya, ginsireng ni Pedro Jesus, Ginoo, maupay nga anhi kita, paghimo kita hintulo nga payag, usa para haimo, usakan Moises, ngan usakan Elias. Kundi waray sa sabot ni Pedro, kung nanuan iya giniyinakan. Kundi hanagiyinakan pa hiya, inulpot inusa nga dampog, ngan linambungan hira, nga nagkahadlok hira han pagsulod na nira han dampog. Niyan, tikang han dampog, usa nga tingog, an nagsiring. Amoy niya nakon piniling anak, pamatiin niyo hiya. Kahuman magyakan ng tingog, nag-usahan nala he Jesus. Waray hira mag-aringasa, ngan hito nga panahon, waray hira magsumat, hanbisan kan kanay, mahitungod han ira nahikitan. Ha Ebanghelyo ni Lucas, an asoy han pagbago han dagway, dako an ginbago, tungod han paghulagway kan Jesus, nga aada hahilarom nga pakiguban ha iya amay hapagampo. Sin makahiya habukid, diri basi pakita an iya himaya ha iya tulo nga disipulo, kundi basi sumulod ha lugar han Dios ngan makigusa ha iya amay. Habugos nga Ebanghelyo ni Lucas, igin papakita han Ebanghelista nga an misteryo ni Jesus, diri igin papasabot, pinaagi han bisan ano nga plano, han paggios nga ginhuna-huna hin maupay. Kundi pinaagila han iya debosyon ha pagampo. Dinhi an pagbago han dagway ni Jesus, mahimo masabtan, sugad nga resulta han pagampo. Sugad han paghinumdom, kun paunan o anawong ni Moises, naging malamrag. Samtang nagukuy hiya, hin 40 ka adlaw, ngan 40 ka gabi, habukid Sinai, nakikiistorya ha Dios. An pagampo nakakabago tungod, kayan bisan hinong nadani ha Dios, diri nagpapabilin nga pariho. Bisan para ha ordinaryo nga mga makasasala, sugad ha imo ngan haakon. An pagkabaraan han Dios nakakaapikto ha aton, kung nakikigusa kita ha Dios, hakahiladman han aton mga kasing-kasing. Ginoo nga Jesus, natuo kami upod ni San Pablo, nga imo mababago an amon lawas han pagpakaalo. Basi nga kami masugad, han lawas han imo himaya. Tagi kami han grasya nga magmarigon ha imo. Amen.